Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума патшалӑх хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 17 ҫулта тата аслӑрах ҫынсене явӑҫтармалла пулнӑ. Чӑннипе вара окопсем чавма кӗҫӗнреххисене те илсе кайнӑ. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче пурӑнакан Ольга Мижерова 15 ҫултах сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Таяпа урамӗ кукӑр-макӑр, кашни кукӑрӗнчен шыв юхать. Шыв мар хуть ай пыл, ай юхмасть-и, пурпӗр эпир пурӑнас ҫӗршыв. Ольга Мижеровӑн пиччӗшӗ Петр Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫак юрра шӑрантарса тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен каялла таврӑнаймасса шалта тем систернӗ ӗнтӗ ҫамрӑк чуна. «Анне яланах хӗретчӗ. Тепӗр тете аманса таврӑнсан кӑна кӑштах чарӑнчӗ куҫҫуль тӑкма», тет тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ кинеми. 1941 ҫулта 14-ри Ольга аслисемпе пӗрле уй-хирте ӗҫленӗ. Чӳк уйӑхӗнче вара ӑна ялти хӗрсемпе Улатӑр еннелле вӑрман касма илсе кайнӑ. Вӑрмана ҫуран кайса ҫуран килнӗ. Кутамкка ҫакнӑ, ҫӗрулма кутамккара, ҫӑкӑр та ӗнтӗ. Тӑвар хаклӑ мар-ха, лавккаран та илетпӗр, тӑвар килтен илмен. Лавккаран кӑна илетпӗр. Ҫӑкӑрпа улма кӑна илнӗ, кӗрпе илнӗ тата. Салма хӑш ҫӑнӑх та илнӗччен-ха, ҫӑнӑх та илнӗ. Кайран ҫавӑнтах хӳтӗлев чикки ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Окоп чавмашкӑн ҫемье ҫавӑрман хӗрсене илсе кайнине палӑртать тыл ӗҫченӗ. Ирхине лаша е вӑкӑр кӳлсе леҫнӗ, каялла вара ҫуранах таврӑннӑ. Ҫулӗ инҫе пулнипе кашни кунах киле килсе ҫӳреймен, сӑмахне малалла тӑсать хисеплӗ ватӑ. Ҫантӑр ҫӗр чавса, ҫанта выртса тӑнӑ ӗнтӗ. Килтен летний одеяло йӑтса каттӑмччӗ, урӑх ыттине илсе кайман. Поле дистанци ҫӳрен. Пысӑк ял ӗнтӗ. Урана ҫӑпата пулнӑ ун чухне. Ҫӑпатапа утмалла-и тесе. Нушаланӑ ӗнтӗ, ӗнтӗ те ӗнтӗ унта. Выҫса выртнӑ ӗнтӗ. Тутар тӗккинче пурӑннӑ вара. Тутар тӗкки тетчӗҫ. Окоп чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ, каллех вӑрман касма, чукун ҫул тума илсе кайнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче курӑкран пашалу пӗҫерни, ҫуркунне ҫӗрӗк ҫӗрулми пуҫтарни паян та куҫ умӗнчех, тет тыл ӗҫченӗ. Халӗ кинемей ывӑлӗпе тата кинӗпе пӗрле пурӑнать. Ҫулӗ пур пулсан та ӗҫсӗр лармасть, хур-кӑвакал пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ икӗ пиччӗшӗн сӑнӳкерчӗкне час-часах алла илет вӑл. Петр фронтран янӑ пӗр ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Унта каланине кинеми пӑхмасӑрах пӗлет ахӑртнех. Ытла та ҫамрӑкла вилчӗ вӑл. Турри ун кун-ҫулне те мана хушса ҫырса пачӗ пуль, тет тыл ӗҫченӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.